فلتمت حملة العرش، ملك الموت. Ngamwandzo urenge ze roho zahe malaika wa nane warwaya ye arshi. Allahu Akbar. Le trône d'Allah, les huit anges, wavinga, wabeba ye arshi. Nde arshi yahaho bo Mungu. Ngawo harimwa ye arshi. E malaika warwaya ye arshi ngwafao, ze roho zahao ngazirengwao. Eka uwo ndami, hau ndawe, hau mndru ndasi rilo faible ye imani, ridjo shangaya. Ha, e malaika warwaya ye arshi eka wafu, e yapvo ye arshi ngedjoka ukaje, ngedjoka uralwa ni ndopvi tsena? Na wao ndo warwaya ye arshi ya Mungu. Ne malaika wa wandru wendza nvuu. Huit anges, hwambilwa daika mdzima ya, hola le shishiyo li, usiha le fuzi, iyo hama ula sieli hwenda sieli. Wafu, e malaika wa wahu. E malaika warwaya ye arshi. Kapvatsi mbe ndru nkuu duniani yatrende ye arshi ya Mungu. Wafu, kapvatsi mbe ndru hunu duniani yatrende ye arshi ya Mungu. Ze mbingu zo mfukare, ne ze ardhwi zinu, eka zivurizilwa harimwa ye arshi, idjoka hama nyantsu yatrilwa harimwa ye ardhwi inu. Wafu, tsihwambia. Ye arshi ya Mungu, kapvatsi mbe ndru nkuu yatrende ye arshi. Kavu shitru bole, mauri nde arshi. Ze mbingu saba, ze ardhwi saba, djeli zakovudzwa, zakovuriziwa harimwa ye arshi. Yotsoka mauri mwana nyantsu, mauri mwana furume. Yotake tsuka dje waziwa hosoni mwe arshi. Itsodjoka hama mndru yarenga mna nyantsu yavuriza mwe dunia yinu. Hosoni mwe arshi, omna ndru mtiti ze mbingu zine ardhwi hosoni mwe arshi. Yo nkuu, arshi ya Mungu. Ngodjoke malaika warwaya wao, hwambilwa ukana, hotsola le shishiyo linu, usiha le fuzi linu, iyo distance ya maha 500. 500 am. Ndo tsola pvanu usa pvanu, majirma ya malaika. Wanikwa nvuu na puissance, warwaya arshi ya Mungu. Basi malakul mauti ngudjoka hambilwa ukana, فلتمت حملة العرش. Fundi, esa utimize ndo uritine video, ridjo wona basi ndrongo katsi nyangu, ye video inu, Mngu nguroneswe namna ye dunia inu idjoka uhisa, harimwa ye video inu ngaridjoka wona. Basi, subhanallah al-azim. Ye malakul mauti ngudjoka yarenge ze roho zahe malaika wanu. Wo wa nane, ngondo yazirenge zo, wo wa huit, ngurengo ze roho zahao. Yeka harenge ze roho zahao bo fundi, ye arshi ya Mungu ngedjoka ukaya dje? Allahu Akbar. يظل العرش كما هو. Ye arshi ngedjo ubaki namna iliyo. Ewa, nde namna iliyo, kayina ubuje, kayina urindjindja, kayina udiha. Ye malaika warwaya wafu, naam. فلا العرش يحمله. Ngandzo udjuwe ukaya pvanu ye arshi inu kayidjarwaya Mnyezi Mungu. Mndru atsudjo fikiri ukaya pvanu ye arshi irwaya Mungu. Irwaya Mungu, la, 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 la. ولا الكرسي يسنده. Utsifikirishe hiri sha ufaume shambwa وسع كرسيه السماوات والأرض. Utsifikirishe shizingara Mungu. La. بل العرش وحملته. Ye arshi iyo, ne malaika wanane, huit, warwaya ye arshi. والكرسي وعظمته. Ne kursi yahe shehiri, Mngu yakaze mindru yahahe, no utukufu wahazo, الكل محمول بقدرته. Izo piya ziralwa no ujuzi wa Mnyezi Mungu. جل جلال الله. Izo zivingwa ni ujuzi wa Mungu, nde kudra ya Mungu. Re malaika wao wairwaya, ewa, wao kwadjwarari ya pvontsi. Bofu, wao kwadjwarari ya ardhwi, engofikiri waralwa nindo, wazingarwa nindo, nde kudra ya Mungu. E malaika warwaya arshi, wao kwadjwarari ya pvontsi. E mindru yahao ngiyo hawani. Yewa, e malaika warwaya e arshi, wao kwadjakanyaga pvontsi, e mindru ngiyo hawani. E wahimidje, nde kudra ya Mungu nde yawahimisa. Yewa, utsudjo fikiri ukaya pvanu ye arshi yo irwaya Mungu. La, la, la. Re arshi, re malaika warwaya, re shehiri, izo piya ziralwa no ujuzi, no utaalamu wahe yaumbe dunia. Subuti wambe جل جلال الله. Subuti wambe jalla, hende dju ha utukufu Allah. Allahu Akbar, Mngu mbole. Allahu Akbar, c'est lui le plus grand. C'est lui le plus grand et le puissance. Allahu Akbar. Fundi, ili nipveze niwaswili pvahanu, ndjo kautiye video, ili riwone ye video yinu bo watukufu wa kheri. Eza djiri nda ziri bo fundi. Malakul mauti harenge ze roho zahe malaika wanane warwaya ye arshi ya Mungu. Ye arshi ngiyo ye namna iliyo. Allahu Akbar. Kedja bouger, kedja, nde namna iliyo. Itso, ye namna iliyo ndiyo wiyo. Ne malaika wairwaya wafu. Eya baki ndo malakul mauti. Ndo la urengo ze roho. Malakul mauti nde yabaki. Ye malakul mauti pvo yabaki, Mnyezi Mungu ngudjo ambiya malakul mauti: يا ملك الموت، من بقي من عبادي؟ فيقول: أنت أعلم يا ربي، عبدك الضعيف ملك الموت. Mngu ngudjo amba: يا ملك الموت. Owabaki harimwa eziumbe zahangu ndopvi na ndo? Pvala malakul mauti hasenda renge roho ya shetwani Iblisa. Yewa, wanadamu wafu, madjini wafu, malakul mauti hasa renge roho ya shetwani Iblis. Hasa hairenge. Iblis hasa hafuwe, shetwani shi, Iblis hasa roho isa irengwa. Apvaha kapvatsi yabaki. E malaika wane wafu. Shetwani hasenda harengwa ye roho. Malakul mauti harenge piya. Mnyezi Mungu hauzisa malakul mauti: eyabaki ndopvi harimwa eziumbe zahangu? Na Mngu ngudjuo, sha nguziso. Ngudjuo sha hauzisa. Eyabaki ndo? Malakul mauti ngudjo amba: أنت أعلم. Wende udjuo bo Mungu. Ho mbinguni no harimwa e ardhwi kapvatsi yabaki. Tsirenge ze roho zahe ziumbe zahaho wanambiya nirenge zontsi piya. Eyabaki ndi mdrumwa haho, mdhalilifu, mnyonge, hontsini mwaho, ulo hontsini mwa ezi amri zaho, malakul mauti. Allahu Akbar. Eyabaki nde wami malakul mauti. Sha owandru piya sa tsirenge ze roho. Tsitekeleze amri wanika bo Mnyezi Mungu. Hwamba nirenge ze roho zahe duniya, tsisa tsirenge piya. Roho mbinguni kapvatsi mbe ndro yabaki. Roho harimwa ze ardhwi kapvatsi mbe ndro yabaki. Harimwa ze bahari kapvatsi mbe ndro yabaki. Hontsini mwe ardhwi kapvatsi mbe ndro yabaki. Ra shetwani Ibilisa sa tsirenge roho. Malaika, madjini, wanadamu, ezinyama piya sa tsirenge roho. Yabaki nde mdrumwa haho malakul mauti. فيقول الله. Mnyezi Mungu ngudjo ambiya malakul mauti: يا ملك الموت، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم. كل شيء هالك إلا وجهه. Ekudjishiya izo nahamba mi Mnyezi Mungu harimwa e Kur'ani bo malakul mauti. Tsamba hindri na harimwa e Kur'ani: كل شيء هالك إلا وجهه. Haina mbe ndro yadja duniyani lazima ilawe. Kapvatsi mbe ndro idjo ubaki, itsotsi Mnyezi Mungu waye she. E aya iyo ngwesheleyo bo malakul mauti: كل شيء هالك إلا وجهه. Haina shitru shadja duniyani pvanu shitswenda. Ra mfaume, ra ministri, ra directeur, ra maskini, ra tajiri, ra malaika, ra madjini, ra zinyama, ra mfi, ra nyunyi. Haina shitru shadja duniyani pvanu shitsolawa. Atsobakiyo nde waye dhati yahe Allah waye she. Malakul maut. Ngodjuwe aya iyo. خذ روحك يا ملك الموت. Renga ye roho yahaho ufe, kapvatsi udjo baki tsotsi Allah waye she. Renga ye roho yahaho pvaho ufe bo malakul maut. E ulo na mo utsidjo hufa, utsidjo paro hufa, ye mdzima bahi, ye hambwa Allahu Rabbul Alamin. خذ روحك يا ملك الموت. خذ روحك. Renga ye roho yahaho bo malakul maut. فيأتي ملك الموت بين الجنة والنار. Malakul mauti ngudjo hudja entre yahe mbepvo no mndro. Ngudjo dja pvo harimwa mndro ne mbepvo, pvo hari yapvo. ويقبض روحه. Ngudjo djizingara ye roho, yadjivure ha zaruba. Ngodjo mndru djitowe roho, ngodjo ka yo tsi nyangu. Mndru djiwo yafe, ngodjo ka mndru ngudjiwo yo ni ndziro. Eka mndru haulwa ni mndru, sha mndru djiwo, ngodjo ka yo nyangu, yo ndziro. Mndru adjiwawo, eka hwisha ye douleur ngotsodjo andza uziye. Neka na udjo aziye. Mndru udjiwo ka ngukozo ngutsodjo ziya. Mndru asiziwa, tsoziya. No kana udjo aziye. Lazima résister yadjirenge roho. Malakul mauti ngudjo dja pvo harimwa mndro ne yadjizingare, yazingare roho yadjivure. Basi ngudjo rakiyo. Le kiyo yadjo ulira. Eko wanadamu ne madjini wakana mo, ridjo fa sontsi piya, iyo nde douleur malakul mauti yadjo ka hiwona, yadjo ka ushemeza. Buf, ngudjo shemeza roho kangelawawo. Ngudjo shemeza kiyo. Djeli raka duniani ratsofa, ilo nkeme, yatso irema nkeme, malakul mauti adjivuro, e roho ngelawawo. Basi eka ngelawawo ngudjo amba لو كنت أعلم أن الروح يخرج هكذا. Djeli nakodjuwa uka roho yo ulawa douleur namna inu, tsidjo ka tsiwombo Mnyezi Mungu yanisamihi, yaninke mndru adjiye hazi inu, eka Mungu hadjo nikubaliya tsidjo mdemande. Eka kadja nikubaliya, ngamrengo roho ya mwisilamu, ndo mdemande yanisamihi nimrenge hambapvi. Badi mndru koze roho kangelawawo. Wo malakul mauti. Bof, wo malakul mauti. Ngudjo hamba, ya Rabbi, eka tsika udjuwa uke roho mndru koze, badi mndru koza. Pvanu mi nda mi naka urenga ze roho zaho wandru sha ndjadjuwe namna wakusante, badi roho mndru koza. Eka tsika udjuwa ka roho mndru koze ke linu, tsidjo ka tsihutsaha bo Mnyezi Mungu, eka udjo kiri, unike mndru adje hazi. Eka kudja nikubali, uka wende mwendza ze amri, tsidjo ka tsihuombo uniruhusu, eka ngamrengo mndru isilamu ndo irenga hambapvi. Badi mndru koze roho kangelawawo, ilo kiyo yadjo ka ulira. Malakul mauti. E roho ilawo, yadjivurize pvontsi, pvo hari malakul mauti. Basi eka itsahafu, na mi tsibakisha na 3 à 4 minutes, ili ndjo hudja harimwa e video, eka ula malakul mauti hasahafu, ili ndjo hudja oharimwa ye video, ridjo ka hwitiya tsi hale pvanu apvasa. Basi malakul mauti eka isahafu, ezidjo ka udjiri ndri, ishiya ye Kur'ani izo Mungu yambao. Wishiye ne hadithi ya Mtrume ilo swahiha ntsena très fort. Ye Kur'ani yambadje? Ishiya nikusomeye aya. Ishiya nikusomeye ne hadithi ya Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Eza djiri ndrini bo fundi? Mnyezi Mungu ngurambiyo. Baada he أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى، سبحانه وتعالى عما يشركون. وما قدروا الله حق قدره. وما قدروا الله حق قدره. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى، سبحانه وتعالى عما يشركون. Mnyezi Mungu hamba, وما قدروا الله حق قدره. Wanadamu kwatsunika Mungu ye sheo no utukufu wahahe. Wanadamu ngwafanyao mbi, hauka kwatsudjuwa ye sheo sha Mungu raha. Kwatsumnika ye sheo ne valeur yahe. Nde mana wanadamu wasubutiyo mndru ngu aswi djau. Katsudjuwa pvanu ngu aswi ndopvi. Emana wandru watsuhandza wafanye ndjema, waabudiye Mungu, raha kwatsudjuwa e valeur ya Mungu ya waumba. Sha eka ngwadjuwao, kawadjorantsi utweyi Mungu, وما قدروا الله حق قدره. Wanadamu raha kwatsudjuwa e valeur yahe ya waumba, kwatsudjuwa utukufu wahe ya waumba. Nde mana wafanyao madhambi, ngwaaswiyo Mungu kwatsudjuwa pvanu ngwaaswiyo ndo. Ngodjo mndru wa mkabili umwaswiyo ndopvi. Ngodjo mndru wa mkabili umwaswiyo. Ngodjo mndru wa haro mtweyi. Ngodjo mndru wa haro ufanya ze ndjema ya zamba. Ngodjuwo ndopvi. Wandru kwatsudjuwa raha. Mwenyezi Mungu hamba, والأرض جميعا. Ze ardhwi zinu rienshiyo. Les sept terres, والأرض جميعا. Nde ze sept terres, ze ardhwi zo mfukare. قبضته يوم القيامة. Mwenyezi Mungu ngudjo zidjusa ya zikazo harimwa o mhono wahahe. Oh, nde ze ardhwi zo mfukare. Quelle puissance! Quelle puissance! والسماوات, ne ze mbingu zo mfukare, sept cieux, مطويات بيمينه, nguzipvero pvero ya zikaze pvo mhono dju hahe. Hama mwanadamu, hama mndru mfano, hauka mndru renga mfano wa mtiti ili mndru elewe mfano wa mndru mhuu. Ngodjo renga mfano mtiti ili relewe mfano mhuu. Hama mndru yarenga mna papier ya sasanya ho nkodeni. Bofu. Hama mndru yarenga mna papier. Mwenyezi Mungu hamba مطويات. Ngutso sasanya ya pvere ya kazo mhono dju hahe. Ngusasanywe hindri, ya pvere hindri. Nde ze ardhwi zo mfukare. Allah! Quelle puissance, quelle puissance, quelle force! Nde ze ardhwi zo mfukare, ne ze mbingu zo mfukare, ngudjo zidjusa piya, ya zihundze, ya zipvere, ya kaze pvo mhono dju hahe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ze mbingu udjusa we matso we zangaliya. Zazingiza ye dunia kamili ze mbingu. Ne ze ardhwi zi, ye milima, ze bahari, piya, ngutso zidjusa kaze pvo mhono dju hahe. Piya, piya, ngutso kaza pvo mhono dju hahe. Harimwa hadithi ya Mtrume yaka utafsiri aya yinu, yo hadithi sahih, tsena ngiyo très fort. Mtrume hamba, ye mndru hadja kahuzisa Mtrume. Mtrume nde hata hatsehe, bo mndru yaka umwambiya ze habari. Mtrume hatsibiwa. Mwenyezi Mungu ngudjo renga ze mbingu zo mfukare, ya kazo harimwa e shaya shahahe. Usbu', nde shaya shahahe. Eshodje, Allahu aalam, kapvatsi udjuwa. ليس كمثله شيء. Ye katsufanana mndru wala katsina mfano wa mba hindru. Yarenge ze ardhwi zo mfukare, ya kazo harimwa e shaya shahahe. Yarenge ze bahari zo mfukare, ya kazo harimwa e shaya shahahe. Yarenge milima, ya kazo harimwa e shaya shahahe. Yarenge ze bahari, ya kazo harimwa e shaya shahahe. Mngu ngurengo dunia ya kazo harimwa mhono wahe. Nde dunia kamili, ngutso kaza harimwa mhono wahe. Ze mbingu, ze ardhwi, ye milima, ze bahari, piya ngutso kaza harimwa mhono dju hahe. Ya zipvere pvere kaza mhono dju hahe. Allahu Akbar. Eka Mngu hazikaza mhono dju hahe, yazo ka udjiri ndri? فيهزهن هزا. Mwenyezi Mungu ngudjo rindritsa, ngudjo tsihitsa, adidimise ze mbingu izo ne ze ardhwi zilo mhono dju hahe. Mngu ngudjo zikaza mhono dju, yazirindritse, te, te, te. Tsina udjuwa mimi ndrongo mhono wangu ndo rindritsa. Ntsidjo fanisa Mwenyezi Mungu na mba hindru. Nde mana ntso udjuso mhono apvaha, na rindritsa. Ntsidjo fananisa Mungu na mba hindru. Hauka ika fanana na mba hindru. Ngukazo e dunia harimwa mhono hahe. فيهزهن هزا. Mtrume hamba, ngudjo irindritsa, rindritsa. Nguzididiso, didiso. Yazirindritse. Zontsi piya ngizo mhono dju hahe, Mngu ngudjo zirindritsa. Hama mndru yazingara mba feyi, urindritse feyi ila. يهزهن هزا. Yazirindritse, rindritse, zirindrinde. ويقول. Mngu ngudjo hamba, أنا الملك. mi nde mfaume. أنا الملك, mi nde mfaume. أنا الملك, mi nde mfaume. Trois fois. Allahu Akbar. Ye dunia piya ngiyo pvo mhono dju hahe. Reze mbingu, reze ardhwi. Hazirindisa, Mngu ngwambo trois fois. Ngudjo amba أنا الملك. Mi nde mfaume. أنا الملك. Mi nde Mungu mfalume. أنا الملك. Mi nde mfaume. لمن الملك اليوم؟ Mngu ngudjo rudi yambe, o ufaume wa leo wa ndo? لمن الملك اليوم؟ E mwinyi ufalume leo nde yupvi? Edjo ka